find out the word with odd sound. يعني نستخرج الكلمة اللي فيها مقطع صوتي مختلف. احنا عندنا دلوقتي jug, cat, rug, slug. الأول المعاني. jug هو الشفشة أو الشوب، cat قطة، rug سجادة صغيرة، slug اللي شبه الحلزون بس هو من غير القوقعة اللي بتبقى فوقيه. السلج من غير القوقعة. السنيل هو اللي بالقوقعة. ايه بقى الاود ساوند؟ احنا عندنا الساوند هنا اج. الاود ساوند cat. excellent. jug, rug, slug. the odd is cat. second one تاني واحدة cat, rat, dog, mat. قطة cat, rat فار، dog كلب، mat الدواسة، دواسة الرجلين الصغيرة. excellent og sound في كلمة dog. cat, rat, mat. dog. ham, lamb, jam, spoon. ham لحم خنزير، lamb هي صغيرة من المعزة الصغيرة، jam مربى، spoon معلقة. sound. the odd here is spoon. الodd هو spoon. slug, hen, pen, ten. slug احنا قلنا معناها hen هي الدجاجة، وpen القلم، والten رقم 10. excellent. slug the odd sound. peg, wag, dag, tree. peg هو الخنزير، wag هي الشعر المستعار أو الباروكة، dag يعني يحفر، tree شجرة. tree is the odd sound. dog, bed, frog, log. og sound. the odd here is bed. log هو جذع الشجرة، frog ضفدعة، bed سرير، dog كلب. box, hat, socks, fox. the sound here ox, S-O-C-K-S. عندنا O-C-K-S making sound of ox. ox like O-X. ox. hat here is odd. box صندوق، hat كاب أو طاقية على الراس، socks الشراب أو الجوارب، fox هو الثعلب. ball, snake, tall, wall. A-L-L أي A-L-L في أي كلمة هتبقى all. أوكي. ball هي الكورة، snake ثعبان، tall طويل، wall حائط. the odd sound here is snake. cake, moon, rake, lake. احنا عندنا هنا magic E long A. لما حرف ال A بيجي وبعديه حرف مش متحرك وبعديها يجي حرف ال E في آخر الكلمة، فبيبقى magic E long A magic E. فبيبقى صوته عامل ازاي؟ A, cake, moon, rake, lake. the odd sound here is moon. الصوت المختلف هنا moon. dice, mice, spice, slug. I-C I-C-E. عندنا حرف ال I عنده magic E، فالحرف ال I لما بيجي magic E بيقول I. die, dice, mice, spice. كل دول long I magic E ما عدا slug هي الodd.